ila hadrati sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa qarabatihi wa zurriyatihi ajma'in wa tabi'in wa tabi'at tabi'in wa lawdiya wa syahada wa sadihina khususan lil imami qutbil maqam Sultanil Awliya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa ila ruhi qutbil ahwali Sayyidil Imami Abi Yazid Al-Bustami wa ila ruhi qutbil alami Sayyidil Imami Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim Saman Al-Madani Sayyidi Syekh Muhammad Al-Rashid bin Abdullah Al-Banjari Sayyidi Syekh Muhammad Kashful Anwar bin Ajis wa khususan ila Sayyidil Imam Syekh Yahya bin Syaraf An-Nawawi Sayyidil Imam Syekh Abdul Rahman bin Abi Bakrin Jalaluddin Sayyidil Imam Syekh Muhammad Amin Al-Qurdi Al-Irbil Al-Syamri Sayyidil Imam Syekh Muhammad Al-Fudali Sayyidil Imam Syekh Ibrahim Al-Bajuri Abi Ahli Sanadina Al-Muttasil Ilaihim Arwah khususan ila Sayyidi wa Mursyidi wa Murabbir wa Sayyidi Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Aziz أرواح جميع مشايخنا ومشايخ من الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة يعد علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا وذرياتنا من بركاتهم ومن بركة علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكراماتهم بسر النبي وآل النبي لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa tabibi qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alayka ya sayyidi ya habiballah. Assalamu alayka ya khaira khalqillah. Assalamu alayka ya imamal anbiya wal mursalin. Assalamu alayka ya khataman nabiyyin. Assalamu alayka ya rahmatan lil alamin. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullah wa barakatuh. Qala al-musannif rahimahullah faslun fil ismi wan nusyuzi ay hadza faslun fil qismi wan nusyuz. Ini fasal pada membicarakan masalah pembagian malam bagi orang yang berpoligami, wan nusyuzi dan penjelasan tentang nusyuz durhaka istri terhadap suami. Yajibu ala kulli wahidin minaz zawjaini mu'asyaratu sahibihi bil ma'rufi. Yajibu wajib ala kulli wahidin atas setiap orang minaz zawjaini daripada suami istri, wajib mu'asyaratu sahibi mempergauli teman hidupnya bil ma'rufi dengan baik, bil ma'ruf dengan baik. Ketika sudah terjadi akad nikah, maka sahlah ikatan laki-laki dan perempuan itu sebagai sepasang suami istri. Apabila sudah terjadi
dan sah menjadi sepasang suami istri, masing-masing keduanya, baik si suaminya atau istrinya, mempunyai hak yang dia boleh tuntut dan mempunyai kewajiban yang harus dia lakukan. Seorang istri punya hak, dia boleh menuntut kepada suaminya. Seorang istri pun punya kewajiban kepada suaminya. Sebaliknya, seorang suami kayak itu juga, dia punya hak yang dia tuntut kepada istrinya, hak itu, dan dia pun punya kewajiban terhadap suaminya. Di antara kewajiban kedua-duanya, seorang istri kewajiban kepada suami, seorang suami kewajiban kepada istrinya, yaitu muasyarah, mempergauli sahibihi, teman pasangan hidupnya, bil ma'rufi, dengan baik. Seorang suami wajib mempergauli istrinya dengan baik, dengan cara ucapannya lemah lembut, tidak kasar, dengan cara perbuatannya membimbing dan perbuatannya membantu, serta perbuatannya memberi contoh kepada istrinya. Salah satu pokok dalam muasyarah yang baik itu adalah yang disebut dengan komunikasi. Setelah kita memperhatikan dalam perjalanan hidup dan melihat penjelasan, maka ternyata banyak kasus rumah tangga itu terjadi akibat apa? Akibat tidak adanya muasyarah bil ma'ruf. Tapi muasyarah bil ma'ruf ini akan terjadi baik kalau landasannya cinta. Makanya Nabi sebelum nang 4 rukun itu atau 4 cara kriteria orang memilih istri, maka pokok yang utama adalah didasari rasa cinta. Seorang laki-laki janganlah mengawini perempuan kalau dia tidak mencintainya. Demikian juga perempuan, janganlah mau menerima lamaran laki-laki kalau dia tidak mencintai laki-laki tersebut. Kenapa? Karena bangunan rumah tangga akan baik, langgeng dan bahagia kalau dasarnya adalah cinta. Maka cinta itu akan melahirkan semua yang positif. Di antaranya itu adalah cinta melahirkan komunikasi. Di dalam bahasa tasawuf ada yang disebut orang sudah cinta lawan Allah, selalu dia akan mempraktikkan yang disebut dengan munajat. Dia selalu berkomunikasi lawan Allah. Munajat itu kan hanya berbisik-bisik lawan Allah. Bahasa kita berpandiran lawan Allah. Bahasa umumnya berkomunikasi lawan Allah dengan penuh kemesraan. Maka ketika ada cinta,
komunikasi yang baguslah untuk menjaga cinta itu. Tanpa ada komunikasi yang bagus, maka cinta pun akan menjadi bermasalah. Maka hendaklah muasyarah bil ma'ruf ini diawali atau pokoknya adalah bagaimana berkomunikasi suami istri ini dengan baik. Paham? Nang laki nang gaya apa bapandir. Paus dulu, paus. Muasyarah bil ma'ruf, komunikasi yang bagus suami istri itu didasari menghargai. Nang gaya apa? Laki ini bapandir lawan bini dengan bagus. Kemudian bini ini menghargai pandiran laki. Begitu bini bapandir, maka nang laki pun bapandirlah nang bini dengan baik. Si laki ini pun mendengari pandiran bini, saling menghargai dalam berkomunikasi. Maka ketika suami istri komunikasinya kada bagus, ancaman rumah tangga ini akan bermasalah bila kada bubar. Apabila komunikasinya bagus tapi kada saling menghargai, bila inya nang laki bapandir lalu nang bini mahapak, kada pernah ia akan selalu menangkal. Ikam do bapandir ditangkal atau disangkal nyaman lah, kada nyaman kalau kada nyaman. Kayak itu juga apabila bini bapandir nang laki menyangkal, maka ini ancaman sebuah rumah tangga akan bermasalah, berikutnya mungkin akan mengalami kehancuran. Kenapa? Karena kada didasari muasyarah bil ma'ruf. Yang muasyarah bil ma'ruf itu tercermin nampak di dalam cara berkomunikasi, cara bapandiran suami dan istri. Maka berkomunikasi dan bapandirlah dua laki bini dengan cara yang baik, dengan cara saling menghargai. Paham? Nah ini wajib. Makanya yang pertama, ini wajib muasyarah dulu. Nah berikut wabizlu ma yajibu alaihi min ghairi mutillin, dan memberikan atau mengorbankan sesuatu yang wajib atasnya tanpa berlambat-lambat. Memberikan sesuatu yang wajib atas suami tanpa berlambat-lambat. Umpama laki punya kewajiban mengongkosi bini, jangan lambat memberi duit. Lamun lambat merangut aja, merangut. Coba ikam pikir kayak apa bini-bini itu kada merangut. Baras habis, duit habis, gincu karing, pupur basah. Itu dah pupur basah. Kemudian sampo kosong. Itu dah. Sabun mandi lingis. Lingis. Tali sandal paget. Lalu laki ini berduit aja. Tapi inya berlambat-lambat. Padahal nang bini sudah berucap. Abahnya baras habis. Ada dah. Kemudian gincu karing
popor basah dan yang lainnya. Udah channel. Mestinya pagi ini harus memberikan duit untuk nukar baras dan yang lain-lainnya. Nama tali sandal pagat kayak pebejalan. Nang laki rana ya kadada nak mau unjuk. Nang bini ini kada mamai kada mana masuk ke dapur gugurakan panci tongkok jarna panci gugur dah banyak tikus kata madan mamai bini tikus datang di manang bakait ini gugur dah badannya pola kan kadang ngerti kalau kadang ngerti lalu bane nang bini nih sudah panci gugur kada hira-hiran juga lagi kada lawas kucing bane biar aja kucing dibawa naik ranjakan kak kucingnya diranjakan ke galas gugur galas tako nah banyak kucing ngeliat dah gugur pulang galas pacah itu dah mati pacah aja kada mau juga datang pacah ini kada mau juga datang aturan nah pacah ini bantu bini nih kada mau juga padahal kada mamai kada bini ini mana kada sehari kada paham juga paksa bini nih seorang dia menggugurakan galasnya apa seorang menarik kucing hendak seorang gugurakan disariki kucing disuruh meninjak galas maranjah galas gugur nah memberesin bini dikira lagi nang laki masuk ke dalam sekalinya kada asik nampak iya asik itu aja di apa janang bini tadi rupanya benar nang laki padih juga parut nang nang orang biar nang gaya apa aja padih parut sudah kau masak lihat di seorang neja sudah kau belum enggak hanya turun urusan barutnya bang turun lihat kada masak kah kada mendengar kah semalam telinga nah tetap pulang jawabannya nah iya menyenalkan ini storeng dan ini mulai tadi storeng sudah dinaik mulai tadi cuma seorang benar kada paham antara nabinya dibiarkan tuh kita lalu mengeluarkan duit namanya duit nukar baras niaga nukar popor hanggat apa hanya kada ya mulai tadi jangan berlambat-lambat galas kada pacah panci kada gugur ini berlambat-lambat paham din lamun ini ada aja kewajiban itulah kasih nah nang kaya itu juga bini-bini jangan berlambat-lambat lamun laki itu hendak lamun inya kancat ngalih tahulah apalagi merajuk nangaran lalakian sifatnya ajal selalu menggesak karena itu lalakian makanya khuliqal insanu min ajal manusia ini diciptakan karena gawian begegesakan hanya apa tuh paham mai kalau ya paham mai adangnya dulu nah menuntung akan basuh piring itu sekali dah juaan seperapat jam gak ada tuntung lagi manya apa seperapat jam udah ngalang-ngalang panci lagi jir belum dibasuh nah iya dah iya deneh itu tak rapat jam kada tuntung juga menggisik panci di mapahan ini juga nang bini akhirnya ikam nang lagi itu amok tuh habis paksi je ikam amok apakah digugurakan itu tuh kisah bula kan tuh nyipak bula di rumah itu mak lapa dijar beguyangan aku main bola di luar iya nih stres nih tahu lah jar sempat main bola di rumah nih
para kan bini ada mau lagi kamu kancat sudah bermasalah tidak. Kenapa? Karena bini lambat melaksanakan kewajiban terhadap suami. Ujar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, bila inya laki itu hendak minta layani, maka kewajiban seorang istri melayaninya walau ala jamalin, walau di atas onta, walau di atas di dalam mobil, walau di dalam kendaraan. Di dalam hadis lain, walau di dapur. Walau di dapur, mun laki hendak lah kasih jangan berlambat-lambat. Bila inya berlambat-lambat, iya bermasalah. Nah, wala izhari karahiyatin, dan jangan menampakkan kada katuju. Wala izhari karahiyatin, dan jangan menampakkan kada ketujuh dalam hal napakah. Umpama dalam hal makanan, nah bini menyayur kada ketujuh, sayuran bini jangan dinampakkan. Ini kada. Begitu merasa ini, ya bang ya, nyaman di warung makan aja modal ganal ini, warung murah na iya. Iya, ini ngarannya menampakkan kada ketujuh. Dalam hal berpakaian, mestinya seorang istri itu bisa berpakaian. Kenapa? Karena di antara tugas bini itu adalah berhias-hias, mempercantik diri untuk suami. Makanya supaya masuk dalam hadis Nabi, iza nazarataha saratka, perempuan yang solihah itu apabila engkau pandang menyenangkan. Nah, iya nenek benar bini-bini nek cuma bermodal dulu abahnya tukarakan gincunya nang bagus. Ya kalau lalu anggaplah supaya bini ini berpenampilan modis dan cantik. Wah, kamu tahu modis lah. Kada tahu. Paus dulu ya. Kada tahu modis itu inya berpakaian bisa. Rahmatnya berpakaian bisa banget. Bila inya di rumah tuh mau pakaiannya seksi aja dah. Kada nang sembarangan dah. Nang kayak apa orang model kayak di TV itu, bajunya bagus, selawarnya bagus, modis ngarannya. Ni kada di rumah baju nang rabit-rabit nih tuh. Melihat aja asa kada kurun. Dahulu tuh. Baju modis, kemudian berhias-hias bisa benainya. Memanata mahkotanya. Mahkota untuk suaminya, rambut ditatanya bagus sagan laki. Gitu. Kemudian bapupur baginjo bagusnya kehendak. Bila hendak kayak itu modali. Bila inya kadada modal, jangan dinampakkan kada ketujuh. Ini seorang juga ampun bini berpakaian kada tampilannya kurang menarik. Lalu berucap, ujar nang bini, modali hendak nang gaya apa bagusnya, tukarakan bajunya. Omanya aja, bagus si Jepang baju, manang ada cumanya bajunya ini pang gaya pang anak bagus sih. Kan gitu. Oh ya manya aja, ginjo itu nang apa itu kayak setruk.
Lamun kada katuju jangan dinampakakan, bebaik-baik kejaya sudahlah. Biarlah dulu bineku pakaiannya kada modest, bineku bekinco, be-make up dan sebagainya, bebarang aja. Jangan dinampakakan rasa kada katuju itu. Kada katuju dalam penampilan, dalam masakan dan dalam hal yang lain. Sebaliknya, seorang istri kayak itu juga jangan dinampakkan benci kada katuju lawan laki. Sudah tahu aja laki ini bini kada katuju berukuk. Bini kada katuju kada berukuk. Kenapa? Anak timbul betukan. Paham kamu lah ban? Aneh kan? Anak umur sebulan batukan dibawa ke dokter. Ujar dokter bisa berokok kayaknya. Udah tang di mana umur sebulan bisa berokok? Anak pergi dokter muntungnya bau rokok. Ini mesti berokok kalau tuh muntungnya bau rokok. Paham ya kamu lah? Paham mar? Berokok kayaknya. Mau di mana bau rokok ini? Ya ada yang salah nih. Iya ini nang jadi masalah. Anak umur sebulan lebih sampai setahun itu kan menyusu. Sekalinya abahnya berokok 4 jua. Tuntung berokok mengganti anak. Kada lawas anak menyusul, katia bau rokok muntungnya. Omayam jenang bini di mapan ini. Ayo ha, jangan dinampakakan. Kada katujuan itu tuh jangan dinampakakan. Nang laki ayo sudah tahu aja bini kada katuju berukuk. Jangan berparak-parak, mila pada bersih dulu. Iya ipiknya itu tuh anak betukan. Padahal kan dokter bisa berukuk. Kada tahu kan diisap rokoknya. Paham kan? Rokok baik lah. Dahulu habis wala yajuzu ayyajma'a bainal mar'ataini pimas kanin wahidin illa biridahuma. Nah ini orang begini dua benai. Arit aja dulu ikam nenek. Ini tak kisah tahu aja dulu nenek ano rahmatah. Orang ada bebini tahu tapi tahu kisah seluk bebini ya pondokan. Kadang-kadang lebih tahu daripada nang bebini. Kenapa? Inya tahu kisahnya. Inya mengaji berdahulu. Ini salah satunya walaya juzu dan tidak boleh ayyajma'a mengumpulkan bainal mar'ataini antara dua orang istri bimaskanin wahidin dalam satu rumah. Kada boleh bini dua dikumpul serumah. Tidak boleh. Illa
na ilahnya ini benar ada biridahuma dengan ridha kedua-duanya. Namun nang anom ketujuh, nang tua ketujuh kumpul ha serumah. Iya, tapi tetap kada bagus benar. Walaupun ridha bini tuha hakon berkumpul serumah, bini anom hakon sekumpul berumah. Bolehlah, boleh. Walaupun boleh, tapi kada bagus benar. Dalam pengertian kita kada ada contoh. Kada ada contoh. Siapa nang dicontoh? Ayo, Tuan Guru, maninya? Maninya Tuan Guru nang serumah maninya? Ya kalau kada ada benar. Rasulullah, nah ini uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katsira. Yalah. Ya. Laqad kana lakum bi Rasulillah uswatun hasanah. Sungguh dalam diri Rasulullah itu contoh yang bagus. Adalah Nabi dalam sejarah adalah Nabi mau ngumpul bini satu rumah 2 orang bini kedatang. Habis Nabi kayak Pak Nabi menai seikong bini seikong rumah, seikong bini seikong rumah, kada dan nang berkumpulnya. Menai gambarakan menai. Cuma sayangnya saksi sejarah dihancur oleh orang Wahabi. Masjid Nabawi nang ada makam Rasulullah itu rumah Aisyah. Pahamlah, Nabi lawan Aisyah. Kamar itu kamar Nabi lawan Aisyah, itulah kuburan Rasulullah. Makanya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an berkubur di sana. Sayyiduna Umar bin Khattab sebelum berkubur minta izin lawan Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Namun Sayyidatuna Aisyahnya beliau berkubur di Baqi karena kada cukup lagi benar. Ini ada sejarahnya benar. Saat pemugaran ini terjadi pertentangan perdebatan. Ini ada di dalam beberapa kitab tarikh. Di zaman siapa? Di zaman khalifahnya Umar bin Abdul Aziz. Sudah kita kada bicara itu. Itu rumah Aisyah. Berikut rumah bini-bini nang lain tuh bejijir bener. Bejijir cakainya wah ini kita menyambut bidakan. Paham lah. Ini sebidak, sebuah bini sipul, ini si anu bejijir berapa ekong bini umpama 7 ini nah jijirnya bener. Umpama 4. Nah yuk nih bini sekong, bini nang kedua, ini nang ketiga, nang keempat. Kadang alih kadang menggilir. Tapi adalah Nabi serumah dada. Kereda mana? Walau biridahuma, masa bini Nabi ada nang kada ridha, sebenarnya ridha. Tapi Nabi kada hendak mengumpul dalam satu atap, dalam satu rumah 2 istri. Intinya nampak benar menjaga perasaan wanita. Apa coba ban? Gampang lah ikam merasakan. Aduh saya ikam nang merasakan aja dah. Ini rumah, kamar di muka bini anum, kamar di tangah bini tuha, hujan sin labatan benar. Hujan sin labatan kayak ditawak lampu mati, maka takana di kamar bini anum nyaman lah bini tuha nenek. Bang nyaman lah. Bah
kadinya nyamannya, kadinya nyaman perasaan. Nah ini nang nyanu ujar orang bahari, jangan melihat, jangan mendengar. Pahamlah, paham lagi kamu. Rahmat jangan melihat, jangan mendengar. Lamun melihat inya kada nyaman, lamun mendengar maginnya. Lamun begaul itu kada apa-apa, ini boleh ada apa-apa ya begaul. Tapi mun melihat mesra, mendengar kemesraan kada nyaman kamu. Paham roh? Nah itu dijaga penglihatannya, dijaga pendengarannya demi untuk menjaga perasaannya, sehingga jangan mengumpulkan dua istri satu rumah kecuali dengan ridha keduanya, sekalipun ridha keduanya usahakan kada usah demi untuk menjaga perasaannya. Nih inyana wa yukrahu ayyata'a ihdahuma bihadratil ukhra. Nah ini risiko nang surumahnya. Atau kada surumah tapi melihat, jangan juga. Wa yukrahu dan dimakruhkan ayyata'a mewatok ia akan istri ihdahuma akan salah satu keduanya bihadratil ukhra dengan kehadiran yang lain. Kamu pahamlah mar, yang ada paham gue jelaskan nih kam, walaupun ini 17 tahun ke atas kam ini, tapi pondokan gak ada apa-apa, makanya tadi lebih tahu daripada orang begini teh. Dimakruhkan mewatak. Tahu mewatak mar? Tahu kalau? Tahu mewatak? Tahu? Tahu men tahu men mewatak men? Tahu. Dimakruhkan suami mewatak salah satu istrinya dengan kehadiran nang lain. Umpama nang laki mewatak istri muda, nang bini menonton. Bah. Iya nang itu tadi. Pahamlah, nyaman lah kamu. Ayo kada menonton, tapi mendengar kehadiran bini. Hujan lebat, mati lampu, nang bini Tuhan ini mendengar ranjang beguyangan. Melihatlah kada, tapi bihadratihi. Hadir itu kan melihat lawan mendengar. Sama orang berjamaah tuh kalau melihat mendengar itu hadir. Jangan. Haram kada, makruh kada, nyaman kada, baik. Kalau nang tuha jo ikam sarik ku datangi jo nang tuha. Ini sesekali aja bersamaan. Nah yam tuh nanti tuh itu asli 17 tahun ke atas kamu. Bolehlah, tetap kada bagus sih Kang. Ini biar aja kau buka benar supaya jangan, karena ini zamannya udah zaman terbuka benar. Lalu bahasanya, ya nang tadi nang bini deh, sarik sesekali ya nang bini, masukin nang bini ke kamar, udah jangan sarik, kita samaan aja udah. Kadang ngalih-ngalih, aja nang anum nang tuha bergantian apa? Terserah ikam nggak usah paham mana. Kemudian pahaman sedikit pada sedikitnya. Bolehlah, kada haram. Paham jawabannya lah, kada haram. Namun wayukrahu dimakruhkan juga. Nang iya nang bahasa orang wahine banai ngarannya bahasa seksual,
itu ngarannya trisum. Ngerti aja jawabannya supaya aku jangan ngalih memadahi bubuan ini kada boleh trisum itu. Tri itu kan bertiga ngarannya. Pahamlah. Bahasa orang Indonesia main bertiga dalam satu ranjang. Nah iya itu. Bolehlah. Kada haram. Ban apa? Bukan kada boleh itu kan haram jadinya. Kada haram tapi hukumnya makruh. Terbayang Amar? Kalau terbayang, kenapa naik kebayang akan? Terbayang nggak? Paling kebayang akan tunggul apa nih? Dibayang akan? Pan? Tapi paham lah. Iya paham gitu. Yang penting pahamnya itu. Mulai ini paham banget ini. Habis. Kemudian walahu ayyamna zaujatahu ila akhirih. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab.